Seperti mana yang telah dijelaskan, Islam menggalakkan penganutnya untuk melakukan sebarang aktiviti perniagaan bagi menghasilkan pendapatan yang menampung kehidupan seharian setiap insan. Walau bagaimanapun, Islam mengharamkan sama sekali perniagaan yang berbentuk membeli ataupun menjual barangan yang dicuri, diragut ataupun dirampas tanpa hak daripada individu yang berkenan dan yang seumpamanya. Karena hal tersebut seperti menolong bersebat atau bekerja sama dengan individu yang melakukan jenayah dengan membeli barangan tersebut, dan ini adalah sebuah bentuk dosa dan bukannya bentuk kebaikan yang tidak membawa sebarang pahala menurut ajaran Islam. Dalam riwayat Al-Bahaqi 1826 Al-Sunan Al-Kubra mengatakan, barang siapa yang membeli yang dicuri sedangkan dia tahu bahwa barang itu adalah barang yang dicuri, maka dia telah berkongsi kesalahan dalam dosa pencurian tersebut. Hal ini jelas mengatakan bahwa Islam tidak membenarkan umatnya terlibat dalam transaksi jual beli daripada barangan yang dicuri dan seumpamanya, karena hal tersebut adalah sebuah bentuk dosa dan ditegah daripada melakukannya. Sebagai contoh, membeli kereta yang dijual sedangkan kereta tersebut sudah diketahui bahwa barangan curi ataupun membeli telepon bimbit yang diragut. Sebaliknya, situasi ini juga sama seperti menjual senjata walaupun sudah mengetahui bahwa senjata tersebut akan disalahgunakan oleh individu tersebut untuk melakukan jenayah, namun masih tetap menjual senjata tersebut. Selain daripada itu, menjual bahan arak seperti anggur dan lain-lain lagi kepada pembuat arak juga salah di sisi agama, karena hal ini dapat memudaratkan orang Islam. Transaksi jual beli seperti ini adalah dilarang dan diharamkan sama sekali oleh ajaran Islam, karena ianya membawa ke arah perbuatan dosa. Hal ini sudah dijelaskan dalam hadis Rasulullah. Ibnu Umar berkata, Rasulullah bersabda, Allah melaknat arak, peminum, penghidang, penjual, pembeli, pemerah, meminta agar ia dipera, pembawaannya, dan orang yang ia dibawanya kepadanya. Selain dari itu, dari Imran bin Husain, sesungguhnya Rasulullah melarang menjual senjata di tengah berlangsungnya fitnah ataupun perselisihan. Oleh itu, Islam melarang dan keras untuk tidak melakukan pembelian ataupun penjualan barang yang dicuri, diragut atau dirampas tanpa hak daripada individu yang berkenan dan yang seumpamanya, yang membawa kepada kerusakan akhlak dan dapat memudaratkan Islam, karena hal tersebut adalah perbuatan yang keji dan hina sama seperti melakukan fitnah dan sebagainya. Seterusnya adalah Islam melarang penganutnya untuk melakukan penipuan dalam perniagaan ataupun dalam kata lain menipu dan bersumpah bagi melariskan barangan. Dalam dunia perniagaan ini, begitu banyak strategi untuk mempromosikan sebuah barangan bagi menarik minat setiap pelanggan agar membeli barangan tersebut. Hal ini diperbolehkan dalam Islam. Walau bagaimanapun, seorang peniaga yang taat kepada ajaran agama Islam tidak seharusnya melupakan bahwa Islam sama sekali melarang setiap peniaga untuk melakukan penipuan ataupun tipu hela dalam perniagaan. Berbagai corak dan jenis penipuan yang dilakukan dalam aktiviti perniagaan seperti menjual barangan tiruan dengan harga yang tinggi malahan setara dengan harga barangan asli. Selain dari itu, memasukkan tanda tangan untuk membuat pelanggan mempercayai bahwa sebuah barangan ataupun aset itu asli dan benar. Menampalkan iklan-iklan palsu yang membawa keburukan kepada setiap pelanggan dan lain-lain lagi yang seumpamanya. Hal ini sudah dijelaskan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah bahwa Rasulullah melalui timbunan makanan seraya memasukkan tangannya ke dalam timbunan makanan tersebut dan mendapati jari jemarinya basah. Rasulullah bersabda, apakah semua ini wahai pemilik makanan? Lelaki itu menjawab, makanan ini telah ditimpa hujan wahai Rasulullah. Seraya Rasulullah bersabda, kenapa tidak kamu jadikan yang basah itu di sebelah atas makanan agar manusia dapat melihatnya? Barang siapa yang menipu maka ia bukan dari agamaku. Termasuk juga dengan sebuah bentuk penipuan di mana peniaga menggunakan kalimat Allah untuk bersumpah dengan tujuan melariskan barangan tersebut. Sebagai contoh, sumpah demi Allah, barang ini adalah barang yang sangat jarang dijumpai dan terhad. Saya menjualnya dengan harga yang murah dan sukar untuk didapati. Sedangkan barangan tersebut adalah barangan tiruan sama sekali. Juga terdapat dalam hadis di mana bersumpah untuk melakukan penipuan tidak mendatangkan berkat sama sekali, seperti mana dalam hadis Rasulullah, Hawas, kamu dari banyak bersumpah dalam berniaga. Sesungguhnya banyak bersumpah dalam berniaga boleh melariskan barangan, akan tetapi selepas itu ia akan menghilangkan barakahnya. Hadis riwayat Al-Qatadah Al-Ansyari, menipu ataupun tipu ela serta bersumpah untuk melariskan penjualan
demi kepentingan pribadi adalah satu perbuatan yang keji dan hina, kerana demi kepentingan sendiri orang lain akan mendapat kerugian. Selain dari itu, menipu juga adalah perbuatan yang berdosa yang harus diketepikan setiap peniaga yang beragama.